vaatan . Vaata . Ma ei tea , siit tundub nagu okei enam . on jah . muidugi võib seda rulood veel allutama . ma ei oska . Mari , saate kui pildistad , siis on niimoodi , et või kui skulptuuri kuskile paned , siis on, lööb see näovärk . muidugi , ega siis see ei ole nii tähtis , et mul lõust peal oleks kogu aeg . võibki niisuguseks skulptuuraalseks tumedaks plekiks minna . või peaks . no eks siin ongi natuke hämar valgus niikuinii , et ma arvan , et see on okei . aga sa ise tuled ka siia peale ? ei , ma olen siin kõrval . ma ei ole ennast seda kunstilukku kirjutanud . aga nii on võimalik kirjutada . ma alustan häälena . hakkame neid näituse paiku äkki esimesena võtma ja noh , kuna te olete kunstnik , siis on loomulik , et teie räägitegi sellest perspektiivist , et kui teil on kuskil toimunud näitus . nii , kas me räägime sina või teie ? valik on sinul . Teil . no kuidas mugavam on ? mul vahet ei ole . nii . kumb ? kas Tiiu tuli ? ei tulnud , ei see me . no räägime siis . aga mida ma saan rääkida täpsemalt on see , mida ma ise olen teinud . jah , see ongi täiesti okei . ma ei tea , kas sa tahad seda või tahad üldist sellist . sobib , täiesti situatsiooni . see on , ma arvan , et näitus . oi . noh . mul on ikkagi patareid tühjad . ma võtan mõne hetke otsas ka . aga sinna jääb ka peale  näe , Tiiu saab . siis saame ikka koos teha . kuule , ma teen sinu siin töökohas seda . ja , muidugi . teete mingit häält ja mingit asja . jah . tublid . kas teil on mingit vanade patareide koht ka ? issand , ma ei tea , on või ? ma ei tea . Peeter kindlasti oskab öelda , see Kasemaa , tema tegeleb nende asjadega , kui ta . aga mul ei ole selle , nende asjadega nagu . vaatame , kas need on paremad . kas siis on hea , kui ma praegu koridoris ei skanni ka ? võib-olla küll jah . ja võtame siis Tiiu ära . '92 või '93 tehti minu ateljees seal kunstnike majas ka üks film või mitte , üks saade , Eesti Televisioon tegi , Eesti Televisioon ja Tartu stuudio tegi ühe filmi ja see muuseas on meil muuseumis olemas . mis on see Punane veski , see saade ? no mis me siis eile otsustasime , kuna me avame näitust . kusjuures endiselt on . ei otsusta midagi , selge . Et... aga võib-olla teeme imaginaarsed , ei teegi reaalses kohas . võib-olla jah , et arhiiv . ma istun siin ise siin otsa peal , siis ma oleks teie peal . Tiiu , tule sina . ei , teie olete mehelikum ja ilusam . ei . mina olen , mina pole midagi välja printinud , mina mõtlesin täna tööle tulles nendele küsimustele . nii , aga nii on vist okei , te küsite ka . ei , mina võtsin selle oma selle , mis ma olen nendel aastatel teinud . Ma isegi seda ei võtnud . noh . nii , aga ma ei tea , hakkame siis niimoodi selle järgi tulema , et siis üks vastab ja siis teine vastab . kas ma peaks mingid küsimused endale ette võtma ? kas ma lasen välja ? ta loeb sulle . või loed ? ma loen ette . et alustaks sellest , et kes või mis oli teie positsioon 80-ndate lõpus kunstiväljal , kus te töötasite , kellena töötasite ? ja see on lihtsalt , et alguses noh , et mis positsioonilt te nii-öelda räägite või kust te osalesite ? minu positsioon 80-ndate aastate lõpus oli see , et ma sain oma viimase lapse 1988 ja ma olin kodus ja kasvatasin oma last , nii et põhimõtteliselt kunstiga ja muuseumiga ja üldse sellega hakkasin ma uuesti tegelema siis , kui ma 90-ndate aastate alguses tulin Tartu kunstimuuseumisse ja asusin peavarahoidja kohale .
Ja mina olin tollel ajal 80. aastate lõppu poole juba Starkovi muuseumi, tookord oli Tartu Kunstimuuseumi filiaal oli antud Starkovi muuseum ja võt talle juhataja olin mina. Ja arvatavasti 80. aasta paiku ma valmistusin ette suurt Starkovi näitus, sest 89. aastal oli nii seal Tähtere Ateljee muuseumis, kui siin oli selles majas siis oli tema sajas selle sünni juubeli näitus ja vaat sellega ma tegelesin. Ma kujutan ette niimoodi, et see võis olla selline aeg. Ja milline oli seis näituse pindadega 80. lõpul? Et äkki nimetate need põhilised näitusekohad, mis teie jaoks olid olulised ja milline oli siis nende iseloom? Või... Tartu linnas. Jah, Tartu linnas. Nüüd ma ei tea täpselt, kuna hakati kõik neid galeriisid avama. Et põhimõtteliselt oli loomulikult oli kunstnike maja, oli üks nendest pindadest ja teine oli Tartu Kunstimuuseum. Galeriide buumist ma ei suuda seda aasta arvu meenutada, et kuna hakkasid tulema, kuna tekis Sinimandri ja kuna tekis Üü ja kuna tekis Rüütli galerii. Üü oli siis tegelikult Küü galerii, kui ta tekis. Ma võin äkki aidata. Jah, et võib teie. Küü oli vist 92, Sinimandre 91 ja ametlikult, aga seal vist juba enne kultuurimajas oli ühteist. Illegaard oli 90 fotokeldrina ja kas midagi oli veel? Siis vist, ja Tuvike oli vist 80. lõpust. Nii et järelikult saabki võtta, et 80. lõpp on kaks suurt vaala, mis püsivad siia maani. On Tartu Kunstimuuseum ja on siis Kunstimaja. Kus juures sellel ajal 80. aastate lõpul saab Tartu Kunstimuuseum esimest korda endale pinna, mis on praeguseni meie ainsam ekspositsiooni pind, see on Viltune maja, kus pannakse Tartu Kunstimuuseumi tegelikult nagu kogu selle ajalooksul esimest korda üles püsiekspositsioon, mis puudutas Tartu Kunsti. Ja Tartu kunstimajas ei maksa unustada, et on ainult ülemine korrus, et ei ole teisi lisapindu. Need on siis kaks, milles põhiline tegevus tegelikult toimub ja Tartu kunstimuuseum siis Vallikraavimaja. Jah, nii vist oli. Ja... Kui tahate äkki rääkida, et kuidas Illegaard ja fotokelder, et kuidas nemad alguses tulid ja kui nii-öelda aktiivselt nad kunsti välja läkkasid siis tegutsema või kui tähendab, kui nagu populaarseks muutus näiteks alguses kohe fotokeldri 90. aastal, kui ta loodi, et kas ta nii-öelda kohe täitis mingi niši, mida oli kaua oodatud lisanäituse pinnana või ta oli pigem selline ühe gruppi ettevõtmine, mis siis jäigi võibolla kinnisemaks alguses või ta pälvis siis kohe nii-öelda publiku hulkade või nii-öelda palava vastuvõttu. Mina mäletan Illegaardis seda, et ükskord seal tehti mingit fotonäitust ja kutsuti mind skulptuuridega sinna nagu ilmestama veel seda näitust. Aga no see võis olla 90. aastat aluses, et olid jah mingid fotod. Minu arust oli see Marel Toom ja kes seal tookord. Ain Protsin vist ja Meelis Lokki. No ma neid nimesid täpselt ei, aga ma kujutan ette, et need inimesed võisid tolle vähel olla tookord tolle näitusega seotud. Ja siis, aga enne ma tahan, nendest näitustest ja kui kunstnike majast oli juttu, siis ma väletan, et kui puht minuga seoses näiteks, siis kindlasti oli üks tugevamaid ja võimsamaid väljapanekuid 87. aastal, ma ettepoole ei hakka üldse liikuma, aga oli Kasemaandrusega, kui me tegime kunstnike majas tema joonistused ja siis minu niuksed installatiivsed skulptuurid, tähendab terve teine korvus oli siis, tähendab kunstnike maja oli siis meie töid täis. Tere, vabandan. Kas ma võin?
No jaa, jaa, ettei tee väikki pausi siis. Okei. Okay. Kas se on mulle? Sulle jah, ja Peeter kysyi, et mulle on. Kuulan, Peeter. No muidugi. Loomulikult ei vaadata siia peale. Kas ma räägin edasi või? Ootame, muidu ta taustal nii kuni kostab see telefon. Õigus, õigus. Eks ma ise ka alles õppin seda kõik, kuidas see normaalselt tuleks ole. Jah, ja siis sa pead tegema seda. Mitte ei pea, vaid niisugust operaatori tööd. Monteerima ja pärastele. Täpselt. Sõitma lähedale sellega, kaugemale võtma seda ühte üksikud kuldammast. Saad aru? Ja. No ma lähen siis minimalistiku stiili peale. Et teha endale asi huvitavaks. Ma keskendun jutule, et jut oli juba piisalt huvitav. Loodan. No jah. Ma mõtlen, et kui nüüd tahate veel, või Tiiu soovib veel lisada midagi tuvikese kohta näiteks, aga et siis võiks suure blokkina võtta läbi selle Anton Starkovi muusiumi. No, selle siis. Nagu nii-öelda teema siis nii-öelda läbi rääkida, et kuidas see täpselt toimus ja miks ta suleti ja nii edasi ja nii edasi. No siis selle kohta on, noh, kuna ajakirjanduses oli hästi palju artikleid selle puhul, et oli selline nii-öelda, noh, natuke selline valus lugu on ja et see oli kindlasti nii-öelda inimesed palju pettusid selles ja nii edasi. Sina siis küsid seda küsimust, et... Jah, jah, et ma lihtsalt... No näe! Jumala küll! No see on nii. See asi. Järgmine on sinna midagi ära peidetud. Täitsa võimalik. Täitsalt võimalik. Mina võin muidu öelda sellele lisaks, kui sa ütlesid, siis mina mäletan Andruse koha pealt või kuidagi, et minu jaoks on nagu Tartu kunstis olnud üldse sellised paar tugevat raputajat, et ühelt poolt on alati väga hea, kui on midagi väga kindlat ja stabiilset, et Tartu kunsti no, tegelikult mõnes mõttes selline on olnud nagu oma voolusängis. Aga kaks tugevat raputajat on olnud, kui Kaljo Põllu tuli ja kui Andrus Kasema tuli. Et need on olnud nagu minu jaoks kaks tugevat Tartu kunsti elu raputajat olnud. Et nad selle jätkuks, kui sa ütled, et see näitus teil oli sellel aastal, et siis jah. Ja Sinimandria galerii puhul mäletan ma seda, et see oli nagu selline ilus, kena nii-öelda valge ruum, mis tekis Tartusse. Hea valgusega ja see oli nagu kuidagi seal... Ühelt poolt olid ju nagu Tartu nooremad kunstnikud, keda seal näidati, kuigi mitte ainult, seal oli ka näiteks Johannes Uiga näitus. Aga just nimelt neid Tartu nooremaid, kesel ei olnud ju veel eriti olnud ei seal kunstnike majas näitust ja teiselt poolt toodi sinna Tallinnas seda nooremat põlvkonda. Ta oli nagu ka selle ja pärast oluline. Ta aeg ei olnud ja tegelikult üldse mitte väga pikk. Et pärast pigem mäletan ma seda, kui Illegaardis oli juba see kohviku või baari pool olemas ja kui seal siis toimusid näitused, et siis ta omandas pigem nagu sellise klubilise või sellise koha, et näitus plus ka siis kogu see melu ja elu, mis seal selles Illegaardis toimus. Aga varem, kui me rääkisime koosolekulist, ütlesite, et ka Tuvikese kunstikauplus oli tol hetkel just oluline näitus. Jaa, et Tuvikese kunstikauplus oli nagu see, et tuli midagi täiesti uust, et oli olnud tegelikult Tartus arsi poed, kus igal jõuluajal olid meeletud jäljekorrad, kuna kõik tahtsid midagi ilusat osta. Ja kus siis ikka mujalt, kui kunstipoes sellepärast, et see oli ka see aeg, ütleme 80-ndatel, kui tavalisel inimesel oli kas seal graafiline leht või mingi muu asi käepärani, nii et sellepärast käidi nagu arsipoes, aga Tuvikese kunstipood oli, ta tuli sinna Pargi tänavale, ta oli täiesti nagu kuidagi selline uus müügikeskkond tekkis, et kus oli täpselt niimoodi, et poepidaja suhtles suga ja pakkus kohvi, kus käisid koos kunstnikud, kus toimusid küll väga väikesed näitused, aga kus müüdi ka esmakordselt seda vanemat kunsti, kus Tartu kunstimuuseumgi muide ostis oma kogudesse paar tööd.
Ja selles suhtes oli ta nagu täiesti uus nähtus, et selle järgi hakkasid tulema teised, hakkas e-kunstisalong tulema ja hiljem Mikkeli pood sinna Karlovasse, aga see oli nagu midagi sellist täiesti mingi uus suhtlus nii kunstnikuga ka selle ostja poole pealt ja samas ka siiski sellist kunstielu minu arvates elavdab. Aga võib-olla siis küüst lühidalt. Et kuidas, nii palju kui te teate, miks ta loodi just sinna, kui te teate seda infot ja siis kuidas see näitusprogramm teile tundus ja kuidas oli tema siis nii-öelda, kui oluline võib-olla galerii teie jaoks ta oli või kuidas te hindate seda programmi kvaliteeti ja nendas? Küügalerii puhul ma ei oska ju täpselt öelda. Mulle tundub, et ta tekkis tänu sellele, et Tartus taastati kunstiühing, mis esialgu kandis kunstiühingu nime ja pärast sai minu arvates kunstiühing Pallase nime. Ja tema programm oli pigem siis sellises vanemasse aega tagasi vaatav väga paljuski. Ja sealt vanemast ajast just seda otsin, mida varem ei olnud näitustel näidatud. Nii et mõnes mõttes ta tegeles nagu minu jaoks nende samade asjadega, millega muusium tegeles 90. aastatel vaadates tagasi sellesse eelnevasse minevikku ja püüdes sealt leida uusi vaatenurki ja ka põhimõtteliselt samamoodi täiendades pidevalt oma kogu nende töödega, mida siis nõukogude perioodi ajal ei olnud ostetud ja mida väga paljus ei olnud ka varem näidatud. Et samamoodi näiteks seal Küügaleriis, kui toimusid selliste Tartu kunstnike näitused, nagu seal näitas Uiga, olid esimest korda natüürmordid ja siis naisaktid väljas, et see, näiteks need mordid ei olnud kunagi niimoodi kõlanud, et alati oli kuidagi Uigat võetud pigem sellise maastiku ja Lõuna-Eesti maalijana kui sellist väga põnevat mordimaalijat või siis näiteks Lüüdi Vallimäe Margi või Valvejanovi või kellegi teise näitused. Et need olid just nimelt see, et püüti sealt lähiminevikust leida seda, millega tegelikult tegeleti kogu 90. aastate ajal Eesti kunstis tervikuna, et kirjutati tegelikult seda kunstiajalugu uuesti. Minu jaoks on nagu Küügaleri roll selles, ma ei tea, kuidas sulle tundub. Kui sa mäletad? Küügaleri riiga. Ütlen ausalt, ma ei mäleta eriti sellest nendest näitustest midagi eriti. Millegi pärast on, ma ei tea, kas ma ei käinud seal. Kuigi ma arvan, et ma ikkagi käisin, sest minul on niisugune nagu välja kujunenud need kohad on eks selle Tamper maja, mida ma arvan, ma ei mäleta, mis aastat see Tamper maja galerii tehti. 98 tuli esimesed näitused, aga millegi pärast ise loevad 99. Igal juhul see, eks ole siis kunstnike maja ja nüüd see Küügalerii muuseumide. Ja see, ma olen natukene, ma käisin ka Saksa Kultuuriinstituudis, kui seal olid näitused, aga minu arust Saksa Kultuuriinstituudis olid väga, väga viljased näitused. Ma võrdlesin need Tamperemaa näitustega, siis mul tekis selline tunne, et kus on küll nii imelike näitusi välja võtavad. Saksamaal on nii kunsti hästi palju. Aga see selleks lõpuks, ma kujutan ette, kui keeruline on nende näituste toomine ja ka seal need tingimused või eksponeerimise tingimused ka. Aga kui tänapäeva nüüd kiiresti lipsata, siis absoluutselt ei saa mina aru näiteks sellest, kuidas seda kutsutakse, loomemajanduskeskusest ja selle tegevusest nagu galeriina, nii nimetatud, sest minu jaoks kusagil supitadrikute vahel pilte vaadata niimoodi, et sa häirid, eks ole neid sööjaid seal ja oled siis selle pinsaku, kuidas seda kutsutakse,
Ärtpidi. Ärtpidi kellegi. Suppitaldrikus on ääretult ebamugav mõlemale poolele. Seal ei ole ja teine koht on, eks ole see niukene kõver trepp, mis üles läheb. Seal on niimoodi, et ma olen mitu korda unustan ennast järsku ära pilti vaatama ja siis vaatad, et ei kuku sealt alla. Et peale niisuguse suure kõlava nime ma olen selles kohas ääretult pettunud. Vanasti sai sealt veel keskus ja ajalehtigi, nüüd ei ole enam seda ka sealt saada. Nii et kurb. Minule tundubki, et vaat kui tekib sinimandria, mis on nagu selline erakordselt sümpaatne näituse pind oli oma valguse heledate, siis sinimandria minu jaoks mõtteliselt pärast vahetab välja, kui tekib Rüütli galerii. Mõnes mõttes ta on selline, et neil näitustel on nagu, noh, kvaliteedimärk on nagu paha öelda, aga neil on mingi juures sellepärast, et samamoodi ka Rüütli galeriis, kus toimub Malini näiteks sellise lõpuperioodi näitus, kus toimub Ando Keskküna näitus. Seal toimuvad sellised näitused, mis on minu jaoks nagu olulised, mitte ainult Tartu koha pealt, vaid laiemas kontekstis. Ja kui siis Rüütlile nagu järglast otsida, siis on mingil määral, aga nagu veel nooremate kunstnikega tegelemise puhul tuleb Sevra galerii. Et Sevra galerii hakkab siis eriti teatud hetkel, kui ta hakkab pöörama nagu tähelepanu selliste päris nooremate peale, kus toivad Enelis Semper ja Mared Ralla ja sellised, mida nagu, mis on nagu minu jaoks Tartu jaoks mõnes mõttes sellised märgilise tähtsusega, et need sellised sündmused toimuvad Tartu linnas. Et see on selline ühtepidi nagu rida, mis on nagu sellised suuremad näitusepaigad ja mis on nagu ka olulisemad näitusepaigad. Aga nüüd sinu, vahepeal, ma ei tea, mida vahepeal siin rääkisite, aga selleks jätkuks, et kes olid Tartus määrava tähtsusega inimesed, et mina näiteks põllu ajal kunstiga veel ei tegelenud teadlikult. Aga siis, kui oli Kasema, tuli siia siis tema see käekiri ja oli väga, väga tähtis. Mõtlusted mõlemad olid ja siis tartlastest endast ma nimetaksin Kasema head jüngrit Miljard Kilki ja siis Tallinnast Erki lõpetajad, kes tulid siia Tiina Viirelaid, Peep Panso, eks ole Voosalu ülle, siis see Kaido Kask, eks ole siis Maanus Mikkel, siis Kaitsi naine, see Piret Veski, siis võtta see ka Illu Erma oli juba, noh, ta oli nagu varem juba siin, aga oli tähtis ja siis see sisekujundaja, mulle ei tule nüüd ta nimi enam meelde, aga siin oli ja siis tegi veel plakateid, Enn Kivi. Jah, otsast otsani andekust täis, et need inimesed kuidagi, noh, minu jaoks lõid, kinda peale ma olen nüüd Kersti Raidma jälle ja et ma ei tea, kas ma Voosalu nimetasin, aga erinevate kunstialatel tulid sellised jah, noored ja hakkasid seda asja siin väga aktiivselt. Ma mäletan, et me tegime veel. Ma vaatasin oma sellest, et Kauna 88 oli Kaunase arhitektide majas, oli näiteks meil üks gruppi näitus selle pundiga. Et jah, see oli niisugune Tartu kunsti elavdav nähtus. Kui sa mõtled selle peale, millised on näiteks need sündmused, kui ma sugele ütlen, et mis sulle kohe meelde tulevad? Kas mõni näitus või mingi selline? Päris, no ütleme, sealt 80. lõpust või 90. alguses. Sa ühte nimetasid seda Andrus ja sina kunstimajas.
kas on selliseid märke nagu veel? Ma arvan, et need järsku need noorte näitused, mis tegid ikkagi, noh, ma pean ütlema, et need olid need näitused, kui ma nüüd teistpidi võtan, loomulikult kõige eredamalt on mul meeles. Ja see sama Andruse näitus, aga teiselt poolt tööga seotud, noh, nagu riigitööga, oli kindla peale see Starkovi sada, sest sellega oli hästi palju, noh, nagu ettevalmistus tööd, me saime valata 12 tööd pronksi näiteks. Noh, mis oli tol ajal ikkagi päris hea saavutus ja on siia maani ja sellise suure starka töö näituse tegemine, see oli noh, ikka ääretult huvitav ja aeganõude ja töö, noh, ta oli keeruline, siis ei olnud need plakateid ja me tegime ikka ühe, ma prüüdsin teha, et saaks selle noh, niisuguse, mitte voldiku, aga niisuguse vihiku välja anda ja sellised asjad, need trükkimise võimalused, et siis hoopis midagi muud. Et, noh. Minu jaoks oli näiteks üheks selliseks sootuks teissuguseks sündmuseks, mida ei olnud ja mida ei olnud sellise mastaabiga Tartus. Et Tartus ju noorte näitusi oli olnud, et 74 oli inimene ja põld. Oli vist 74. Aga minu jaoks sootuks teissugune oli see, mis tekitas niivõrd palju poleemikat, kui oli seal nendes ülejõeangaarides. See oligi noorte näitus. See oli, aga et kuna mina olin, mu laps oli liiga väike, et ma oleks näinud seda, ma ei ole kunagi käinud New Yorkis, siis minu jaoks, kuigi Tallinna sellest tekis nagu väga palju värast emotsioone, et kuidas angaaris ja selline kujundus, minu jaoks oli see niivõrd värske kujundus ja niivõrd värske lähenemine. Mõnes mõttes võibolla veidikene võrreldav Tallinn filmi nende surrealistide näitusega, mis oli meie majas üks populaarsemaid. Me tõime ta Tartust üle Tallinnast. Meie maja oli selline suhteliselt ka veidikene räämas sellel ajal Vallikraavi tänava ja seal käis nii palju rahvast, et ma arvan, et ei ennega pärast pole nii palju inimesi käinud ühel näitusel. Ja siis, kui tuli see angaaris olev näitus, kus juba see angaar ise enesest oma plekseinte ja kõige sellega mõjus, siis kogu see, kuidas ta avati, et see klaver toodi üle selle jalakäijate silla, et Tartu legendaarne Sass Müller oli sellega seotud, kes mängis. Et selle puhul oli tehtud performance, mille mõte oli nagu selline, et kutsuti sõjaväeosast veel selline jazz ansambel mängima, arvestades seda, et ülemus oli ju Dudajev, kes andis sõduritele loa. Siis Tartu koolist oli palutud rahvariietes tüdrukud, kes rahvatantsu tegid, et nad tooksid nendele sõduritele, kui nad lõpetad lilli. Et see oli nagu mõeldud tegelikult selle aktsioonina, kui võtta 40. aastate kõik sotsrealistlikud pildid, siis kuidas rahvariietes tüdrukud tervitavad saabuvaid okupante. See oli mõeldud nüüd nagu lahkumisaktsioonina tegelikult. Ja siis terve tegelikult see kunst, mis oli sinna üles pannutud, mis oli ju tegelikult just nimelt haakus selle ekspressiivsuse lainega, mis sellel ajal oli. Ja need osad objektid, mille puhul, kus oli nagu selliseid ready-made kasutatud ja kõik see minu arvates tegelikuses sobis nendesse ruumidesse hästi. See oli nagu minu jaoks mingi selline värske sõõm Tartu jaoks. Et sellest nagu algas nagu mingisugune uus elu natukene nagu pihta minu jaoks. Võibolla ka sellepärast, et ma olin tõesti mingi aja nagu kõrval olnud ja kui ma siis seda vaatama läksin, et siis see mulle nagu kuidagi väga istus. Et see oli nagu kindlasti üks näitus. Ja siis see, et hakkasid tulema sellised suured sündmused, mis haarasid enda sisse ka siis kujutava kunsti. Et kui siin hakkasid need dionüüsiad toimuma ja kõik see, et see ei olnud ju mitte ainult see, et oleks olnud kunstinäitus ja performantsid, mis ju mõnes mõttes Tallinna laine oli ju rühm tee ja see kõige sellega seotud, et siis nagu jõudis mõnes mõttes
performance'ite laine ja selline kunst, mis nagu tänavatele, kuigi varem oli ju tänavatel ka tehtud, aga ei saa öelda, et Andrus Kasema ajal ei oleks tehtud ja tehti ju neid Tartu kevadega seotud näitusi, kus linna südamesse riputeti pilti ülesse või siis Toomemäele. Aga see oli siiski veelgi kuidagi suurejoonelisem ja veelgi massilisem minu aates, et Dionüüsia puhul see linnaruumi vallutamine osalt öeldes. Et need on nagu minu sellised ühed mingid märgid sealt päris algusest, et noh, et pärast tuleb teisi asju juurde, aga need on nagu sellised alguse märgid. Aga võtame siis äkki Anton Starkopfi muusiumi. Et kuidas ta, et äkki rääkige natuke seda eellugu, mis jääb küll selle perioodi ette, et kuidas see muusium siis nii-öelda Tartu kunstimuusiumi koosseisu tuli sellest pärandist võibolla lühidalt või mis siis oli Anton Starkopfi testament tähendab. Ja siis kuidas teie selle juhina ja mis see näituse programmi nagu koostamise põhimõte oli, et kas selle ainult skultuuri eksponeerimiseks või seal oli ikka muud, ma tean, et seal ikka graafikanäitused vahepeal. Et võibolla lihtsalt rääkige sellest muusiumist nagu üldiselt noh, nii-öelda muusiumitöötaja perspektiivist, mis siis teie nii-öelda eesmärk võibolla oli ka selle muusiumiga. Ja siis lõpuks ka sellest, et miks ta siis suleti, mis siis seal need nii-öelda tagamad olid. No mina läksin Starkopfi muuseumisse tööle siis, kui muuseum oli juba aastaid parem avatud. Et ma ei olnud selle muuseumi loomise juures või niimoodi. Enne mind oli seal olnud Lea Mehilane selle muuseumiga tegelenud ja osatud, et ega ma selle muuseumi loomisest nii väga rääkida ei taha sellepärast, et see oli nii riigi poolt, nii palju kui mina sain, keda siis esindas tollane Tartu kunstimuuseumi direktor Vaike Tiik ja teiselt poolt siis perekond, Starkopfi pere, et neil selle muuseumi loomisega ja kõikide nende varade üleandmisega ühele ja teisele ja jagamisega oli teatud suured probleemid. Kirglik protsess. Ja täpselt, kus nii mõnigi oma, minu arust siis mõlemad pooled ka oma panid väga, väga suure osa oma tervises selle protsessi käigus ja selle muuseumi loomises nagu kahjustasid oma tervist, ütleme siis niimoodi. Aga nii palju kui mina sellest aru sain, aga minu arust ma läksin sinna 84 või... Oli vist küll. Jah, ma arvan, et selle paiku. Kõik oli väga uus. Ma olin tolkord töötasin laste kunstikoolis minu arust, kas ma olin õpetaja juhataja midagi niimoodi ja siis Nõmmela tegi selle ettepaneku, mina ei tunnud Nõmmelat ega siit muuseumis. Ma olin muidugi muuseumis ja olin ma varem nii palju käinud, kui lihtsalt töid näitusele toonud ja teadsin vist ainult nagu pidi Mari Pilli. Sest tema tegeles minu arust enda näitust. Ta oli näitust osakonna juhataja. Ja tema võitis neid tüüb vastu. Rohkem mul mingit seda ei olnud. Ega mul see sisseelamine siia muuseumisse väga kerge ei olnud. Ja oli, noh, ma olen hiljem kuulnud, et oli igasuguseid niisuguseid probleeme siin. Aga, noh, eks ma siis... Kõigepealt ma püüdsin selle muuseumi elu ja kogu selle protsessi nii võimalikult endale selgeks teha, kui see tol korral võimalik oli. Ja asjalt öeldes, ega see perega läbisaamine, ma mäletan, et Tiik kutsus mind enda juurde ja luges sõnad peale, et ega... Ma ei tea tegelikult, mida ta arvas, aga mina sain niimoodi arva, et ega perega läbi käimisega väga kasulik ei oleks mulle. Või noh, sest tema oli peresuhtes väga, minu arvast isegi nati nagu vaimulikult äärestatud. Võibolla see mulle lihtsalt tundus niimoodi, aga selline situatsioon, mina tahtsin
kun ma juba seal perega ühes majas olin, eks ole, ma tahtsin nii maksimaalselt ja nii hästi nendega läbi saada, kui ma noh, suuteline olin ja oskasin. Ja kuna tookord Tiik ei olnud ka minu otsene ülemus, vaid ta oli juba nii ütelda eksdirektor, siis noh, jah, ma käisin ta juures kodus ja kuulasin ta jutud ära, mis ta rääkis ja oli kõik. Aga jah, see niisugune vaenujalal olek või see ma arvan, et või mulle tundub, et see ikka väga kaua aega kestis, mine tea võibolla siia maali. Aga näituse programmi, kes koostasite te isiklikult või? Jaa, näituse programmid ma põhimõtteliselt arvan küll, et ma, aga kindlasti me siin arutasime neid, mida teha ja mis moodi näituse programmid ikkagi pandi siin direktori ja selle ühise lauadega enamasti olid need arutelud. Ja pandi kokku. Ja no see näituse programm oli ikka, ütleme, et aastaks ajaks oli ta nagu ette nähtud. Ma ja umbes niimoodi. Ja loomulikult oli, tähendab, minu idee või mõte oli 84, ma ei olnud kuskil väljamaal ka veel käinud, aga ma tahtsin, ma ei tea, kus mul see tuli, tahtsin teha selle ateljee maksimaalselt avatuks. Niimoodi, et inimesed saaksid käia külastajad. Seal oli nagu kaks ruumi, no keskel oli, eks ole see, no ma ei tea, kas poe osa või, seal olid ka ühed tööd, aga siis jah, noh, et see hoi üks, muidu oli niimoodi, et üks parempoolne see suur ateljee osa oli seal näituse saal või näituse saalina kasutuses ja teisne osa siis oli koguna, aga ma küll tahtsin selle kogu osa ka avatuks teha. Tänu sellele juubelile sai ka sinna uus mööbel ja no, et selles suunas nagu töö käis, aga ega ta enne lõppes see muuseum ei eksisteerimine selle ära, kui ma oleksin saanud oma noh, või teid lõplikult ellu viia ja lõpuks noh, kõiki asju oleks nagu nii saanud, sest joonistus oli tulnud minu arust kuskil 1862 joonistust oli, nii palju kui ma mäleta, noh, neid näidata, aga mis Starkovi muuseumi kohta siis 90. aastate alguses me hakkasime, see oli ka ikkagi peale Starkov, kas ta oli juubeliga seotud või? Kas juubeliga seotud, kus esimese tekid? Siis kui tuli see Limberg, Eva Limberg oli üks Lääne-Saksamaal Starka juures natuke õppinud, tähendab Pallasajal või õieti sõjaajal. Nii palju, kui ma mäletan, või kusagi seal, noh, Pallase lõpus sõjal või kusagi, noh, seal nendel aastatel. Ja siis ta oli Bielefeldis, oli kunstnik ja tema siis, tema näitus oli üks esimesi näitusi, seal väliskunsti näitus. Siis oli seal veel peale Eva Limbergi oli veel üks sakslaste. Ja seal oli ühe Taani naise ja ühe saksa naise näitus oli veel 90. aastate alguses. Ja nii et jah, enne selle muuseumi nagu sulgemist oli seal mõni või paar väliskunstnike näitust ka. Kuigi noh, põhimõtteliselt oli ikkagi see mõte ju Starkovi selleks, et tema tingimus oli ka, et seal üldse muuseumi teha, tema nimelist muuseumi või oli see, et ta oleks ikkagi eksponeeritud eelkõige Starkovi enda tööd. Aga selles teises ruumis olid ka kogu aeg noh, väljas Starka tööd, nii et neid oli võimalik vaadata, kui keegi tahtis, vaatas selle ära ja sai siis sinna kogusse ka, sest see oli võimalik. Aga ja siin ma püüdsin, et seda skulptuuri ja seda kohta seal nagu kuidagi moodi rohkem linnarahvale teadvustada,
asi oli ju selles, et need, kes inimesed elasid seal Tähtveres, need teadsid, et Starkov on maetud sinna oma aeda. Selle, no, seal on suur kivi ja kõik. Ja seal on väga head skulptuurid. Aga kuna see aed kuulus pererahvale, siis seda aeda lasti rahvast 2 korda aastas. Ma arvan, et see käib siia maani. Tähendab, mulle tundus niimoodi, et 2 korda aastas. See oli, üks kord oli Starkovis surmapäeval ja teine kord oli sünnipäeval siis. No, oli võimalis külastada seda. Ja, aga hea, ma näiteks peres on täiesti aru, sest no, kui see on ikkagi minu aed, siis pärast peaks seal kogu aeg keegi uksed lahti olema ja käima seal rahvat. Tähendab, no, seal oli igasugused võimalusi, kui seda muuseumi loodi ja mis moodi teha ja seda. Ma arvan, ja mina olen siin mingisugune hukkamõistja või kohtunik, kuidas oleks õigem olnud ja kuidas on, sest ma lihtsalt ei tea, mis moodi need täpselt. Ma olen lihtsalt mingi kumu olnud, et kuidas see käis ja mul on oma arvamus, aga ma ei hakka seda praegu nii väga. Mõnes mõttes üks oluline asi, mida sa seal ju ka tegema hakkasid, kui me rääkisime just need linnaruumis toimuvad asjad, oli see, et tegelikult tahti hakkas seal kultuuripäevi tegema. Et need olid selles pargiruumis nii-öelda. Et see oli ka, et ta tõimas nagu tähelepanu ja peale selle sa kutsusid sinna esinema. Nooriskultureid. See oligi, asi oli ju selles, et kui Starkovi muuseum loodi, siis üks mõte oli ka selles, et sinna Tähtvere parki tehakse skulptuuriaed Starkovi töödes. Ja nüüd minu see idee haiglane oli selline, et linnaisadele ja kogu sellele avalikusele siis näidata, et tegelikult seal võiksid olla skulptuurid ja et need on väga põnevad, kui nad seal on. Ja siis ma tegin, no jah, ma olin noh nagu eestvõtja sellel asjal, kuna ma töötasin seal, aga tegelikult seda aitasid seal läbi viia noh, meie muuseumi töötajad, sellepärast, kõik, kes siis siin olid, noh, meeste rahvaid harilikult, sai seal kasutada ja see oli ääretult, sest üheks päevaks paneme siis sinna Starkovi tööd välja ja siin ma tõin praktiliselt, no, jah, hästi paljude, ma ei saa ütelnud kõikide, aga väga paljude tol korral noorte skulptorite tööd. Kirsipuu oli seal, Karmin oli seal esindatud, mäletan, Ekke väli oli, noh, mitte ainult noori, oli ka vanemaid, aga hästi palju oli Tallinnast noh, autoreid. Samuti Tartu ja Luik oli siin, Kasema võttis osa ja seda huvitav, et kuskil 4 või 5 korda ma viitsisin seda teha, sest lõpuks läks tervise peale, sest suurte tööde välja vedamine, graniittööde, see oli, noh, ja üheks päevaks see oli niivõrd keeruline ja niivõrd füüsiliselt pingutav, et no, õhtul selle tööd tagasi saitsin, mõtlesin, et oh, viss on jumal, või kaerast ära jälle. Et see oli, aga ei, no ma mäletan näiteks, Erm käis sealt mõnikord läbi ja rääkis paar sooja sõna ja see seltskond, kes seal Tähtveres elasid ja muidugi, noh, minul oli muidugi hall, niukene see ajukene töötas seda liini pidi, et kui ühel päeval oleks olnud siis siin, eks ole see näitus ja ma kujutasin ette, et kuidas siis rahvast tuleb kõik niimoodi, läheb kassitoomele, kassitoomel on mingisugune üritus, siis kassitoomelt läheb läbi selle Starkovi pargi, eks ole, laululavale ja sealt teda ja siis seda sama rada pidi tagasi, et missugune põnev, no ma ei tea, sünergia või kõik nõuksed asjad võiksid ju Tartu linnas toimuda ja kokku saada. Muses ega, noh, jah.
see skulptuuriaia projekt oli ju tegelikult täiesti olemas. Ja, ja. Ja kui see nagu liiva jooksis, siis järgmine skulptuuriaia projekt oli seotud ju tegelikult meile siia Valligraavi tänavale projekteeritud hoonega, kus siis praegu Valligraavi ja see on siis Pääri tänava nurgal, kus on praegu tühi plats, mis kuulub kirikule, kuhu meie oleme ju aia ehitanud, kuhu pidi olema tegelikult Tartu kunstimuuseumi skulptuuriaia. See, kus seal need. Nii, et need olid nagu kõik, mis kasvasid mõnes mõttes nagu sellest ahti ideest, sellest vabahuskultuurist välja. Aga ma arvan, et üks, miks selle muuseumiga niimoodi läks, et üks põhjus on kindlasti see, et teatud hetkel, kui tekis eraomand, siis tekisid käärid selle vahele, et on riigivalduses olev üks osa eramajast. Ja kas või näiteks, kui eramaja omanik tahtis hakata seal katust vahetama ja sellega seoses olime ka meie, siis hakkas ka riik mõtlema selle peale, et kuidas siis seda kahte asja nagu ajada ja siis hakkas tunduma, et raha kulutamine nagu eravalduse peale on liiast ja tegelikkuses perekonnal oli ju idee, millega ma arvan, seda peab küll nende käest küsima, nad käisid isegi kultuuriministeeriumis soov, et nad, kui riik võimaldaks selle, et nad avaksid selles majas sellise nagu oma muuseumi, eramuuseumi, neil oli kõik statuut olemas ja puha ja meie muuseum oli nõus neile töid sinna deponeerima selleks, kui nad avavad, aga sellega seotud lood läksid nagu ikka väga kirglikuks ja tegelikult ei sündinud ei eramuuseumit, aga see Starkovi maja muuseumi asjad toodi kõik muuseumi hoidlatesse ja maja läks eravaldusesse tagasi terves ulatuses. Tähendab, ja see oli 90 aastate alguses, kui see asi niimoodi lõppes. Aga eks seal oli muidugi see ka, et ma pean, noh, kui ka ausa proovida arutleda selle asja üle, siis mina olen aru saanud niimoodi, et inimesed ei viitsi eriti käia kusagil äärelinnas. Ja sa võid seal ükskõik mida teha. Olen mõelnud, et kui palju näiteks käib Lutsu muuseumis, eks ole, rahvast. Ja kui palju siis Starkovi muuseumis. Et jaa, siin käisid, ma mäletan, et käis rahvast Venemaalt tulid ja no, niimoodi, sellepärast, et Starkovil oli kuidagi nagu siiski ka tänu sellele, et oli kunagi oskus olnud, tal oli venekeelne, see palju üks venekeelne raamat või noh, siukene brosüür välja antud ja teda kuidagi nagu teati või inimesed, noh, nähtavasti need kultuuriuidega inimesed, kes tulid, no, aga teises kõnestega me võime noh, tõmmata paralleel nagu nii nende inimestega, kes käisid siis Peterburist või Moskvast, näiteks Elvas või Tartus suvitavas, eks ole selles ringkonnas, et muidugi nad olid suuremate kultuuriuvidega teadmistega, tulid siia ja vaatasid, kohe nägid, Elvaski teinekord vaatad, et oh, vaat, misugused inimesed siin käivad ja see, et neid praegu ei ole, aegaelt mul no, täitsa on korb, nad tõid mingisugust hoopis teist sellist fluidumit siia sisse, aga jah, see Starkov ei oskagi. Aga kui tookord 90. aastate alguses noortel oli tõesti huvi teha seda, siis jah, see täpselt niukene demagoogiline jutt oli, et ei, noh, linna poolt ja ma mäletan, meil oli isegi mingi kohtumine ja täitsa, ma olin, mul tuli nut täitsa kord, kui ma ütlesin, et sellise seitskonnaga on üldse võimalik noh, nagu asju arutada, sest Hiina põhisus lõpeb kohe ära, kui puutud kokku bürokraatiga. Jah, mingi. Et siis sa võid selle õhina põhisuse küll uuesti endast tekitada, aga väga tihti see jällegi kuidagi, see on kuidas ta pärast laulurastast nii-öelda. Ja nii see läks, aga muidugi rahvast käis seal vähe ja selles suhtes ma arvan, et noh, kuna
need asjad, mida Starkov ise ette kujutas, jäid ikkagi, ütleme, et poolde rinna. Siis see asi ei hakkanud tööle ja ma millegi pärast arvan siia maani, et ega see, kui palju see ateljeemuuseumi tegemise idee oli tema oma ja kui palju see oli Rudolf Tamme oma. Et mulle tundub, et no nii palju, kui ma olen natikene lugenud neid asju, olen mina aru saanud niimoodi, et see oli rohkem vast nagu Tamme mõte või, aga ma ei oska küll teha. Rudolf Tamme oli nimelt üks suurimaid Starkovi skulptuuride kogujaid, kes elas Jõgeval sordiaretusjaamas töötas ja kes oli siis põhimõtteliselt rajanud endale, kus tal oli selline suvilakrund, tal oli selline skulptuuriaed, kus olid ja ilmselt sealt siis ma kujutan ette või Starkov ka seda inspiratsiooni saada, et matta ennast aeda ja teha selline oma skulptuurimõrk. Ja seda ju Põhjamaades on teisigi skulptuurid, kes seda on teinud endale. Nii et, jah. Aga no mina kõige rohkem nagu nägin seda perekonna kogu just seoses selle juubeliga ja siin ma ehmatasin ära täitsa, sest no, see oli hästi, hästi hea kogu, hästi hea tööd oli. Ja ma ei oska. Võime siit edasi liikuda kusagi. Mm-hmm. Mida? Et võime siit edasi liikuda näiteks see sama Valligraavi maija, et näit, minu pealiste mm-hmm. jaoks näiteks ka no. see, et ta on töötanud üldse muuseumi nii-öelda peamajana, on ka täiesti nii-öelda selline puhas abstraktne fakt, et ma ei ole siin kunagi käinud. Ja äkki te räägitegi, et mis korrused olid kasutusel, siis paljud on maininud seda nii-öelda lektooriumi ruumi, kus siis toimusid sellised eksperimentaalsemad, võibolla lühiajalised näitused, et natuke, et kuidas nagu see näitusetegevus siin toimus, et kas võib paralleelselt mitu näitust ja mida te põhimõtteliselt peate nagu oluliseks, sest et noh, ma saan aru, et muusim näitustel ongi see oma profiil nagu nii, et need sellised ajaloolised ülevaate näitused, uurimuslikud näitused, teemanäitused, et võibolla seda osa ei peagi nii nagu põhjalikult võibolla lahti seletama, et pigem rääkima seda nimelt ruumidega seotud või sellist nii-öelda ma ei tea, mingid sellised põnevamaid seiku, sest muidu see materjal on nii mahukas, et me räägime ilmselt siin päevi. Minu nagu esimene mulje üldse on tegelikult, kuna ma olen tartlane, siis minu esimene mulje on see, kui me kooliga siin ekskursioonidel käisime näitusi vaatamas, siis minule tundus, see võib olla siis 70. algus, siis oli see maja oma juurdeehitusega suhteliselt värske ja ta mulle meeldis lihtsalt, need näitusepinnad, see kuidagi mõjus oma valguse, avaruse ja ka mõnes mõttes toonase kaasaegsusega, kui tulid siis see peegelsein, mis siin tal vastu võttis, siis sa tulid üles sellise telliseinaga trepikoda, kus olid avavused ja avavustes olid arsi tehtud lillevaasid tavaliselt ja mingisugused siis kas taimed või midagi sees ja peale selle see omaaegne valgussüsteem, mis oli selliste päevavalguslampidega, mis oli nagu tegelikult, kus oli suhteliselt hea vaadata, nii et ta mõjus sellel ajal kuidagi sellise eriti koolist, nii et ta kutsus mind tagasi, et ma sellest hakkasingi nagu näitustel käima, et mulle meeldis siin maja ja ma hakkasin siin käima. 80. aastatel hakkas pisitasa, ma võin nüüd eksida selline ruumide ära näpistamine näituse pindadest. Sellepärast, et see oli ju toona meie ainsam maja, kus pidid mahtuma ära kunstikogud ja pidid ära mahtuma ka näitused. Ja näitused toimusid siis kõigepealt võeti ära kolmandal korrusel olev üks väike ruum graafikakogu all. Seejärel toimusid näitused endiselt nii-öelda maja teisel korrusel, kui sisse tulla sealt alt ja või siis esimesel korrusel ütleme, kus oli üks väike esimene ruum ja siis pikk kitsas ruum ja kust siis läks uks lektooriumisse, mida kasutati loengute otstarbel ja kus
oli võimalik ka filme näidata, kuna oli kõik vastav tehnikamuuseumil olemas. Teatud hetkel, kui muuseumi hoidlat olid pilgeni täis, hoiti suuri maale juba lektoorumi tagumises otsas. Nii et üks osa lektoorumist kukkus nagu sellise publikul avatud ruumin ära ja hakati tegema suvekuudel siis lektooriumi esimeses otsas, kuna seal oli lükkand sein, hakati seal tegema ka näitusi. Ja vaat seal oli tõesti nagu selline kõige vabam, et seal oli küll oma programm olemas, aga seal toimusid noorte kunstniku näitused, seal toimusid sellised eksperimentaalsemad näitused ja kuna sellel hetkel oli ka tulnud tööle päris palju noori kunstiajaloolasi, veidike vanemad, ütleme, olid seal Reet Varblane, Mari Pill oli üks kindlasti, kes oli väga oluline, Ants Juske, siis oli Roman Parmas, kes sellel ajal Marina Raup, et neid noori oli tõesti palju, siis hakkasid seal toimuma ka näitustega seoses sellised teemapäevad, mis ma arvan 80. aastate alguses olid suhteliselt olulised, seal oli fotograafia ja siis hyperrealismist, kui räägiti, kitschist räägiti ja sellel ajal muuseumi näitused olid ju suhteliselt lühiajalised. Praktiliselt peeti normaalseks selliseks pikkuseks ühte kuud veidikene enam, mida tänapäeval ei kujuta juba selle poolest, et tööde transport näiteks Tartust ja Tallinnaks selliseks lühikeseks perioodiks toomine, et see tundub nagu töö lörtsimisena suisa. Ja vaheldus oli siis täpselt see, et olid ajaloolised näitused, kas siis perioodi või mingi isikunäitused ja mis olid sellel ajal. Ja me olime ka sellel ajal veel tarbekunsti näitav muuseum. Et me olime üks just, kes hakkas vedama, see oli nagu tänu Maripillile ja võibolla Leamehilasele, et siin hakkasid toimuma iga viieaastased ühe siis spetsiifiliselt kitsa äriala ülevaatenäitus, et olid nahakunstnik, oli keraamikute, oli klaasikunstnik, ehtekunstnik, portselani, hakkasid toimuma sellised suured ettevõtmised, mis tõid Tartusse, mis oli nagu selles suhtes ka, et tuli see publik Tallinnas siia kohale, et mitte ainult siis Tartu enda publik ja 74. aastast siis noorte näitused ja teatud ajani toimus siin, siis kui Tartus oli kaks nagu sellist kunstnik ülevaate näitust, siis üks näitustest toimus Tartu kunstimuuseumis. Aga pisitasa hakkasid siis need ruumid järjest vähenema, et ära kukkus siis esimese korruse pikk suur kitsas ruum, ja ainult see väike esimene ruum ja ülemine korrus siis ja 90. aastate lõpuks oli siis tegelikuses olukord selline, et midagi pidi kogudega ette võtma, et esiteks oli vaja lektoorium sisustada korralike maaliriiulitega, et panna suured pildid sinna sisse ja kuna kõik oli niivõrd tihkelt täis, siis nendele samadele puustmaaliriiulitele oli vaja teha vahed, mis tähendas seda, et pilte mahtus vähem sisse ja siis 90. lõpp oli selline mõnes mõttes Tartu kunstimuuseumi jaoks täis sellised väga kirglike sündmusi, kui kogud otsustati üles tuua näituse tegevus siin lõpetada ja näituse tegevus kandus üle ainult Viltusesse maja, mis muutis nagu tervet näituste programmi, samas parandas ta sellel hetkel kogude olukorda. Enam ei olnud võimalik teha selliseid suuri näitusi, nagu meil oli olnud kaks sellist projekti vist, mis hõlmasid meil kahte maja. Esimene neist oli Elmar Kitsa näitus, mida me tegime niimoodi, et alguspunkt oli Valligraavi tänaval ja siis ilisem looming seal Viltuses majas ja teine oli 1970. aastate kunst. See Rujaline roostevaba. Rujaline roostevaba maailm, kus oli ka siis kahe maja. Et mõnes mõttes oli see selline päris omapärane kogemus näituse tegijale üldse hõlmata nii suurt pinda, et
Ja see on alati selline, et kui sul nagu mingid uued võimalused avaneb, siis avaneb nagu uus hingamine. Et mõnes mõttes, kui me siit Vallikraavi tänavalt nendest kitsastest oludest läksime ja hakkasime seal püsiekspositsioonitöösemalt tihedamalt vahetuma, siis tundus esialgu ka see galerii, et oo, kus seal on pinda, mis peatselt nagu said sa aru, et issand, et seal ei olegi pinda, et ma panen ühe suure pildi ära sealt 80-test, 90-test aastatest ja siis tuleb mingi nish või midagi vastu ja teist pilti enam kõrvale ei mahugi, et tegelikult seda mänguruumi nagu väga palju ei olegi. Ja kui me ju selle näituse tegevuse sinna üle viisime, siis tekiski, et tuleb hakata kuidagi teistmoodi üldse suhtuma nendesse näitustesse. See vahetus oli just seal 90. lõpul 2000. alguses. Et mõnes mõttes leevenduseks oli see, et me saime endale sinna viltusesse majja siis alla selle esimese korruse, kuna enne, et linnarahvast nagu tihedamalt meelitada sinna neid püsiekspositsiooni ja kõike vaatama, siis kui inimesed mäletavad, oli selles viltuses majas kolmandal korrusel väike pisike ruum selliste väikeste vahelduvate näituste jaoks. Kas see oli siis see tänane kunstikabinet või see? Ei, see seal tegelikuses, kui alguses Viltunemaja saadi, viidi sinna kahte ruumiga muuseumi kogu, et mis ka nagu mõnes mõttes esialgu tundus, et leevendab neid nagu võimalusi, et noh, et me oleme mingid kogud sinna ära paigutanud sellepärast, et tõesti kõik ajas juba üle, ühesõnaga ei mahtunud graafilised lehed korralikult ära kappidesse ja kõik sellised asjad. Esialgu nagu see tundus, et see kolmanda korruses oli viimane raekoja poolne saal, kõige viimane, et lõpetad püsiekspositsiooni ära, jõuad väiksesse ruumi, kus oli kaks ust, et see oli siis selline vahelduvate näituste otstarbeks mõeldud. Mm. Aga kui te mainisite, et siin oli üks ka veel kolmandal korrusel graafika, mis läks graafika nii-öelda? Teisel korrusel oli. Teisel korrusel? Jah. Okei. Okay. Et noh, et vaad see ongi, et kuidas me hakkame pihta, et me sisse pääs on ju tegelikult nagu keldrikorrus või esimene korrus, et siis need näitusesaalid oleks nagu teine korrus ja kolmas korrus, aga tegelikuses, kui me akna väljast vaatame, siis on esimene korrus ja teine korrus. Mm-hmm. Aga Vallik või selle Raekoja platsi maja saamine, et kuidas see nii-öelda võimaluselt avanes muuseumile, et kuidas selline pind muuseumi kasutusse tuli ja... Minu tahaks korra nüüd vahele põigata ja rääkida, no, enne oli siin juttu niisugust eredamatest mälestustest ja sellest, et mis on siin toimunud, siis selle majaga ma mäletan seda Usbeki kunstnikute näitus. Siin teisel korrusel oli üks suur töökukkus alla ja tähendab, et ei ole niimoodi, et rahvusvahelisi näitusi tehakse ainult tänapäeval. Ka Nõukogude ajal täiesti üle liidu, no, praeguses mõistes rahvusvahelised näitused, eks ole, tehti, toodi, millise vaevaga ma mäletan, kuidas me Peieriga sõitsime, lahtise autoga sõitsime siit raudtejaama, püüdsime selle ransate jonnud, eks ole, sai need tööd sinna peale panna, siis sõitsime Moskvast ühest raudtejaamast teise raudtejaama, õieti raha ei olnud, siis seal kuidagi susserdasid ja proovisid selle auto saada tänavapealt püüdes. See, no, tänapäeval, kui tehakse näiteks neid rahvusahelisi näitusi, tihti peale võetakse üks üle see CD või märupulk või on nii, see võrreldamatu selle just selle füüsilise koormuse ja kogu selle asja ajamisega, mis on jah, tõepoolest liidu vahel noh, nagu neid piire need oli deklaratsioon ja mida, mis 90. aastatel on mäletanud nende Saksa näitustega ja oli vaja Tallinna sadamasse, ma ei mäleta, ükskord olime vist Vardasega, see on mitu päeva ja ööd istusime seal, konnutasime autos ja ootasime, kuna see tuleb ja kuna siis lahti võetakse ja kuna külma käes. Aga noh, ära kannatasime ja tegime, et rääkida, et see, et midagi ennem nagu ei olnud rahvusvahelis, ma küll lätlastega, leedulastega... Olid kindlasti tunduvalt suuremad sidemed, kui ja, on praegu. No. Ja ühelt poolt oli muuseumi vahetus, mis oli nagu ajaloolise kunsti vahetus,
aga mis andis nagu muuseumile vabamad käed oli see, et kaasaegse kunsti osas ei vahetatud mitte muuseumiga, vaid olid muuseumi töötajad need, noh, ütleme Läti ja Leedu puhul, kes sõitsid Leetu või Lätti, käisid mööda kunstnikateljeesid ja panid komplekti kokku. Ja see siis tuli läbi kunstnike liidus, ei tulnud läbi ministeeriumiga, läbi selliste instantside, läbi mille oli võimalik tuua selliseid kunstnike, kes ei olnud võibolla alati võimude poolt niivõrd soositud. See toimis ka Venema puhul. Et kui sa ei toonud mingeid ametlikke kanaleid pidi, siis väga palju oli mitmeid selliseid näitusi, kus näiteks vene kunstnikel, kes kas tegid abstraktsed kunsti või midagi teist sellist, mis ei olnud ametivõimude poolt soositus, mis sai esmakordselt teoks tegelikult Eestis. Et nende isikunäitus, minu esimene isikunäitus, mille ma tegin, mille ma üldse muuseumis tegin 79, oligi Aleksandar Volkovi näitus, mille me Moskvast tõime. Ja tema näitust ei olnud varem olnud, et terve selle näitus aja Moskvas sõitsid nii tema õpilased, kellele ma organiseerisin ööbimisi laste seal kunstikooli ühiselamus või kusagil, kes sõitsid seda vaatama. Kui suures tööd viidi ära, mis on nagu ka väga tüüpiline, et selleks olid rahvusvaheline autode veduali, mis olid sellised suured furgoonid ja need tööd pandi koos suitsuvorstidega ühte autosse, ja suitsuvorstid olid vaja enne kohale viia ja tööd viidi pärast kohale, sellepärast, et toit ei tohtinud rikneda. Et need olid nagu need tingimused, milles kus juures tuleb arvestada seda, et kauge kõnet, kui sa tahtsid teatada Moskvasse, et me saatsime nüüd ära ja ma tellisin selle muuseumist ära, siis ma võisin seda oodata mitu tundi seda kauge kõnet. Et see muuseumisse tuleks, et ma saan Moskvaga rääkida ja öelda, et tööd on pandud teele. Et see nagu ka, ja näiteks kui sa siin ütled seda veoautoga raudtejaama viimist, siis raudtejaamas oli ka, siis sa kuulasid nagu tavaline inimene, et kust kohast algavad rongi numbrid, kas peast või sabast sellel rongil ja kus asub see pagasi vagun. Sellepärast, et tööd tulid selle aja jooksul, mis rong Tartus peatus pagasi vagusin nii viia, sa pidid jõudma perrooni peale õige vagunin ja need peale tõsta, kuna rong peatus teatud ajal. Ja, see... Et noh, et see oli nagu oppis tähendab tänapäeval enam sellist rahvusvahelist näitust ei ole võimalik niimoodi teha, mis on täiesti normaalne, et ei ole võimalik, aga need asjad, nii nagu inimesed sõitsid näiteks Moskvast tulles, kas siis mõnikord pagasi, mõnikord ka sellises platskaardiga pagunise tal võisid olla kunstiteosed mitte raamituna, vaid pakina kaasas enda pagasi juures, et ta istus ja valvas ja ta tuli niimoodi kunstiteostega, mida ka tänapäeval enam ette. Kui mäletan, kui ma 80, siin minu arust oli 86, kui ma käisin Moskva selle mingisugused no, täiendaskursused olid, keegi sinna minna ei tahtnud, siis lükati no, ministeeriumist, et ja noh, kuu, ma mäletan, et see oli mingi enne jõulusid, et noh, päris huvitav oli seal, sest sa nägid seal üle liidu, oli seal suurte muuseumide direktorid ja siis mina järsku siukene pisikese muuseumi juhatajaga, aga jah, kus seal oli, noh, jumal, kõne Moskvas on seal miljonid käivad ju muuseumides aastas läbi ja siis mul oli siin 1500 oli plaan, siis oli mis oli see on, aga mul oli võimalik seal käia ja tutuda nende direktorite. Ma mäletan, et üks direktor viis nüüd näiteks Robert Valgi selle noh naise juurde, eks ole, kus ma nägin väga huvitavaid töid, siis Luis Ortega oli üks hispaanlane, kes elas Moskvas selle graafik, väga hea graafik. Sa tegid pärast näituse ja, siin selles. Tänu sellele ma tegin tema näituse siin, mis oli väga huvitav ja noh, mingis mõttes olid need käigud
hästi huvitav. No, oli avanes teisele poole. Ta ei avanenud lääne poole tõesti, aga ta avanes ida poole. Aga, ja seal võis näga väga palju huvitav. Jah, aga oot. Sotsriikidega meil oli ometigi ju. Ja see, sest Poola, Tšehi ja sellised olid täiesti olemas. Tarvikunsti ja neid, nüüd näitasin, et no, päris. Pimedusega nagu löödud ka, kuigi muidugi, kui mõelda seda, no, et mis meil oli sinna, no, meil ei olnud ju siin seda Soome televisiooni ka, et siis ma mäletan, et see Bildende kunst ja Saksa demokraatliku vabariigi ajakiri oli, Stuka oli projekt meil siin, projekt oli, eks ole, Müves, et ja. Oli Ungari oma, et noh, juks, et ega midagi väga palju niisugust no, näha, vähemalt minu sellepärast, et jah, mul ei olnud ka Tallinnas niuks, ma arvan, et Tallinnas oli infi ja no, suur linnad ja üldse hoopis teistmoodi. 90. aastatel mõnes mõttes ju muusium ka reageeris nendele muutustele siis Küpris kiiresti, ütleme kui paranäitus siin oli. See toimus ju ka, eks ole, rühmitus siis ja põhimõtteliselt arvan, et... Matti Miiliuse kogu esimene üks selliseid suuremaid väljapanekud. Paranäitus, kui ma nüüd vahele seal vabanda, siis ma usun, et seal oli väga, et see just siin majas oli, et see oli ka Laabani teene. Ma mäletan, et Laaban käis siin avamisel ja juttu puhumas ja noh, siuke hoopis teine tunne tekis. Mm-hmm. Et jah, see avardas seda mõõdet igale poole. Jah. Et no, et selles suhtes no, see reageerimine püüdis nagu olla ja teistpidi jällegi, ütleme, kui me sellises sõjaaja näituse ja 70. tegime siis üks, mis meie eesmärk oli ka, et me olime ju tegelikkuses, oli muusium alles 90. aastate alguses saanud oma enese ostukomissioni, mida varem ei olnud muusiumil. Varem ostis ikkagi kultuuriministeeriumi ostukomissioni ja ostis kunstifondi ostukomissioni ja tööd jaotati kahe muusiumi vahel. 90. aastate alguses, kui ministeeriumi ostusumma oli meie oma, siis meie hakkasime valima. Ja see valimine tähendas ju tegelikult seda, et sa kogu aeg vaatasid tahapoole, vaatasid seal Tartu sõpruskonna riikmete peale, vaatasid Anki, vaatasid Suupi 70. Puhul, vaatasime nagu terved seda pilti, et sai väga palju ateljeedest toodud, nendest asjadest sai ära ostetud. Siis saman ajal ju näiteks me ostsime ka Ado Pabe parafraase 1914 sellised märgilised, nendest olid ainult mõned üksikud muusiumised. See oli nagu ka see, et väga palju sündis nagu ühtepidi ajendituna kas sellest ostmisest või siis teistpidi soovist, et näidata. See on nagu Tallinnaski toimusid ju ka taas toodeti mõni näitus, nagu see Saku ja Harku ja kõik sellised asjad. Et see oli nagu 90. olid väga paljus ka just nimelt selline. Mina tahan veel 80. aastate keskele tagasi korra põigata, et kui no, ma olin seal Starkas, siis mul oli võimalik teha ka näitusi siin majas. Ja üks asi, mida no, skulptorina ise ma tahtsin õudselt teha, oli see vabariiklikud pisiplastika näitused. Ma tahtsin, mulle tundus niimoodi, et need, selle muusiumi ruumid, noh, natuke see parajad toad, nagu nad aga nad tol kord paremaid meil lihtsalt ei olnud, et teha ja et tuua rohkem seda pealinna kunstiga Tartusse ja elavdada siin seda kunstielu, et teha vabariiklikud pisiplastika näitused. Ja neid, kuskil ma arvan, et üle 3 aasta sai neid hakata tegema ja kuskil kas 4 tükki või niimoodi. Alguses oli hästi aktiivne osavõtta, aga siis kui minu arust oli esimene kord oli 86, aga siis 89 oli juba huvi. Noh, oli ka, aga siis kui juba piirid 90. aastatel lahti läksid, siis see huvi kuidagi kadus ära ja muutus leigemaks, aga jah, nad ikkagi toimusid ja ma arvan, et nad olid siiski vajalikud. Vähemalt
kultuuri propageerimise või populariseerimise sellise asja mõttes. Sa tegid siin ka mõned väga head skulptorite näitused. Siin oli Mare Mikov ja Anu Põder. Minu mäletamist mööda, aga esimene kord, kui ma üldse siia muuseumisse, kui ma laste kunstikoolis töötasin, ma mäletan, et kutsus, kas Roman kutsus, et oli vaja Mikofi tööd siia üles tassida kuskilt ja oli vaja lihtsalt transavendasid. Ja siis me tulime siia tegova ja kes me seal olime, siis ma nägin esimest korda Mikofit, elusala. Ma olin ennem skulptuuri teinud küll, ma ei mäletnud täpselt, mida aastas, siis ma mõtlesin, et kui kiitid, et ma hakkan ka skulptuuri tegema rohkem. Mulle nii õudselt meeldis. Kuna sa ta esimese näituse tegid? Tema oma. Ja oled teinud ju. Vaata, ma ei mäleta, ma mäletan, et mikrofon olnud siin pisiplastika näituses riides, aga vaata siis, kui tal olid siin seina peal need mantlitest ja sellest, vaata see Isolde lugu, ma ei mäleta, kas mina tegin seda, neid näitusi, mis ma olen ikkagi siin organiseerinud, on ju päris palju ja osutus, mina ei peagi neid, ma ei ole pidanud nii väga seda, et lõppude lõpuks ikkagi mõnes mõttes on ju olnud ka see, et jätkus sellel keerulisel ajal siiski see lähinaabritega kontakt, et üks oli näiteks just nimelt need lätiskultored, mis olid väga põnevad tegelikult, need mehed, väga erinevad mehed, keda sa näitas. Lätis on olnud siin täiesti praegu, see oli juba 90. aastatel, kus oli Kristaps Kulbis ja Kulbis üks suntumaid ja tugevamaid praegusi Läti kunstnike, siis Andris Varpa, täpselt samuti Panteleev, üks nendest, eks ole, jällegi üks tippudest, et jah, me tegime neid näitusi ja nad olid minu arust väga hästi huvitavad ja rahvasõttes, et sa edukalt vastu. Sellepärast, et aegalt said ju teoks isegi sellised suured projektid, Tampere on ju Tartu sõpruslinn olnud, mis oli nagu Tartu kunstimuuseumi ja siis linnakultuuri osakonna ja selle koostöös, kui oli see Tampere suvi ja pärast siis Tartu kunstnikud läksid. Siis oli ka nagu, et Teneasu Unasega me käisime Tartus Tamperes siis kunstnike ja neid töid valimas ja siis omakorda sealt tulid inimesed, kes valisid Tartu kunstnike. Ja need olid sellised suured projektid, mis hõlmasid nagu Tartu linna väga paljusid näituse pindasid, et see näitus oli meie majas ja see näitus oli kunstnike majas, see näitus oli Küügaleris ja minu arvates veel ka Sebras, et ta oli nagu tõesti ta hõlmas nagu Tartu tervikuna ja sinna veel kaasati siis minu arvates sinna projekti ka veel kirjanikud, et toimusid ka sellised luule lugemised ja nende kohtumised, et olid ka sellised, mis nagu nõuab tegelikult väga mitme institutsiooni koos töötamist, et üks asi teoks saaks. Siis olid, mis oli... Kotkas oli iga kui üks kord vähemalt. Kotkas oli ja mis oli võibolla Tartu jaoks päris huvitav, mida Mari Nõmmela organiseeris, oli see Austria rühmitus. Innoslip, et mille näitus oli ja mis oli ka mitmes kohas või olid ainult meil. Minu arust oli ta meil, aga siin ma vaatasin esimest korda, ma nägin. Oli teil, aga nad olid, satelliidid olid jõupoolsed. Minu arvates täpselt sama moodi. Täpselt, ma ei mäleta, aga ma vaatasin, et kui professionaalselt oli asju vaetud, nad olid ju teinud meie muusimist maketti. Ja pannud tööd sinna sisse, et kõik oli mõeldud ja nad tulid ja nad panidki üles. Jah, see on... Ja ilmselt olulise tähtsusega oli ka see... Rootsist tulnud, mis oli küll rändnäitus meie majas. Sa mõtled, kus olid sakslased ja lätlased ja leidu? Kuna seal oli väga palju installatiivsed kunsti, mis oli nagu väga põnev ja selline mõtlemapanem, mida oli nagu ka see, et kuidas sa selle, näiteks seal oli mingi õmbluslaud, kus olid nõelatorked sees, et kuidas sa seda kunsti avad siis publikule, kes tuleb ruumides ja näeb midagi, mis tundub väga argine,
mõni objekt, et kuidas üldse sellest siis aru saada, et selles suhtes oli see näitus ka oli, oli päris tore. Väga võimalik, jah. Ma arvan, et peaks siin pausi tegema. Okay. Et kõik, mida te räägite, on väga huvitav ja ma tõesti selles mõttes